O hayungni bororok belewana musingsa kebu bai jengjal khaijagi aphano khaina musungo buina waisa khaisigi nayo rangni uklok kisada mahano hinai khaichigri tei borja dagarjakti ingai chalai thangrek bai thangni logi songni bagai nayo mannani rang ri tei nok kaham phiaba pogoi thango nainani khale bini besuk ham naithokno sotono mokoli naisingmungno naisingmar waikhe naitugo khani kahamno jatona musungjago kahamno mannani kebo kheba musungte bai thangsi hamya bai kubuljak thango kubilogi song bonono hinu jefurni ni birmani jorao nono reke ui tongo jesuk sak hayang tongphano ama apha bai talka mihimjake hami thangmo hayango soi ama apha borok nono hinu sapung samung khlai phaibo chini bwskango wara khe tongo cherai furwo phurungjago boibaita walaidi phiaba torkhe chukili sugui boino se walairu cherai furwo baithang wansugo nukhungni jengjalno salchayak sakaknani phiaba torkhe baithangsi jengjal tubo joli jangmani borokno hamsama nukhe khao bothrai thaijago phiaba baikhrup thangma nukhe khao tongthokma manjago khalilai tongfurukhe salayo non nugyai ang tongoi manglak phiaba ulokhe sao nini mukhangno naising manglak nang naisingni tongma borok phaide tong kahamkhe naidi phaya hinkhe jora sbaye boro naisingta tongdi nono muitu khlainai borokno si muitu khlaidi phiaba nono joli jaknai borokno khe nugya haikhe katiwi thangdi bwrifang bufang jesuk toro asukno bini blai khosoru jesuk rungkuchukkao asungno koknobo khosori satai klaio pal bai tongoi kharagoi kebo bai bulai thaikai tangai hinkhe pal joto jorao kwrwi phiaba tongmung kaham baile jefru phano tongmannai lakmao jotoni slai puitu khlaijaknai borok hinkhe chini ama apha tangai hinkhe jesuk joli tongfuru phano borok bwsani bagwi kaham nayo।